play belaset bende bat yang kecil pepat yang di bawah lah ban pelakon yang di bawah ban kesitong sim utrai uhana lakha ya ujisu kan bat nakati soki bat on keteng ya ujisu on keteng ya Emmanuel bat hami haka gospel itu Lukas pelajaran record ke pelajaran ya ujisu bat orang ini kikintin sim utrai uhana dapat selenya bat ya rap ya gospel sim jomble uhana bat ya rap ya gospel kibadok bana kita kibam siam latif ya ujisu kabadok kabamundok akaspa kapau kibadok kaman siam kibriu kibam snow ya kitin ya jomble kibriu kibam patip ya blay uwan na tajuki ban iki ban aiki upolong larang adok kami kung ayo yo blay ngalong ubarus pa naman na ikon jomble bak onga kitin ya jomble uni lalu mensiap wahana ujisu hadimu blay lapayu day tanpa percayaan tip lakha yusim jogi siam lakha yusim jogi jiu lakha yu Emmanuel Henry kaju tumu dalam nak ki briu ki badok ki briu ki bajenjar ki briu ki kodit ki briu ki badok jingkeman ki long yin ki long sen ki badok jingkeman ukwa penpelat buat itu baset bendi kini kita set bendi day kita set di yin bendi Henry ke yin bendi ke hati bor ki setan la set la sabat iki kumberwai kujiwai ki kena kiwai setan na tel komena ujisu ula pelatnya ladam day la kayu ujisu ko ki prabe nirang don na ke sa pek sa kom usaitan urang te ini nirang don na yin bendi usaitan day la wan ke ujisu ublay ula kayu banwan ban pelayo tinggi ngilong kumne ngilong hadap kali ke por kamata ngiyo kadaki ya ka jengwan pembrio ke Tuhan Yesus ban pepat iki bamala ban pelayo iki balaban haka sitong sim uhana ublay ula slap ya ukon ublay ula ayat kata ikhtiar ho nadu na ka patay banyak kata kabon jukut banyak tu kata kabon jukut orang kata uben kia iki papang di basitong ule sipon ki kama kawai kama ujisu ule kalom uhikai upelong sunran iki we uyarap na kam takiwe ukon iki kata anu ki sunran ban tray ka kam ka jono onda ulalino kini ki salong kinong tray ba ka gospel ka kumbatias kalau nampak aku pernah dekat ke kaduang tulen yang berpenuh senang ya kiwe kata mereka tumor nak mereka jongi iwe ke jenis ko ki pernah pengen ke cuma terai Yesus nilai rakhi ke Christmas na tu menin nilai don ki balang nu kayo pada stel kita ya iki karol ban why coba gospel ban why coba Christmas ban pertang ban pengemai ke cuma memberi ke cuma terai Yesus hadok menin kami ki bon ki balang ki ayat ki surok ki lenti ki siking ban rong menin ki pramet ban why ki coba syamsin kumbarwai kinong aklam beran kacing kali kalau kokot kini jenisai hatu nila penyanyian doa dan noconi hatu nila mat leem yo hatu nila syam leem yo kacing em joni hatu nila kansi syanyam dan kodok lot yo kacing em joni kibalang ni ismi kibam tako ki perangai wala na tidon na ho ye ki perangai dagi spayang ki perangai hindi kacing dible kiduna na balay kilamtang ki prabe haki jing sentro pa wan mo kabalang ng tray ka kam gotong balay ngayon mandrong kiyeng par ki prabe panangalan ng way ko kiyeng para kaway kilong ging don ko joki ubasitong praten ki banay bat panangalan ng kayeng na ong kumno kong ngaklam na sukulit tangkong ta
Ngalamun kili ikhtam ka sa priblay. Kita itong ikhtam ayat yang natang si kitin ban keren. Yung ako pastor yung mga ayo yung lewan kun janga sitong pratli kita nga tuway nilong kita tuway yung play ni mestiap men ki tuway yung play nata ngim juklen panduway nagpor kun itu sitong nila im na jing tuway dahaga kun ongkong labiang ni pun tuway ongto pastor pun tuway ni nga kemen pala hewan rum ni biar do ini but the way ka jing kali ka parabang no pila syam ni am yung jisu kau pastor nga siya mo at siya malakala ka bumod kung no ka sa priblay ka jupi ka jubak ninyo kumigong pastor sa priblay ka natala jinga sayang ng jubak kam don ka kapore nga baray ka best of yung play taman nasnap ni ka jinga kuji nga so kung malapin lo ngisong mo yung play kata ka jupuli ka mga kwa ang buka ni ka jinga sayang pamanta nanda jingi kiprabngan hatu nila diyan na yung jiso nila siyang na yung ka jinga jingi lakana magkakamu jingi larak umpat ha larak impat yon sisa yung kadon jingi kamu ka jing sa jingi ru kalong blam ngin siya mahal siya o nalapot ka na tutor ngin sa tano at sa priblay na mabalik ni pamato agad siya yung jingi ni pamato kalong kung gajak ka kabangirap lara gajak ka kababha iyala bunsiman rin kata gajak ka bangin yalit pet niya ka manusnam ng dibanay gajak ka kabaman kabamot kapot ka sisin ba agad yung siya priblay kalong kunta lara ngipat priyan si sayong jiso ngipat mati sayong jiso kajing yung jungi ngipat sutong kajing ta kajing kajing si priblay jungiro kalong hajong kan per hajong nyenong ibig sa kuyutra ba't yung sutanat nyo ba't nyo rin ikakateng na dyan mo namabali yung papayak doon jiso haka dyan yung taga daw ba't yun ka dyan balik ko kan ka ba't yung kakateng ka yaw yung jiso ba't yung ibig kipriwan lakayo din na katagaw niwan ko yung jiso nipendap ni suki din na daw ba ni kemen balakayo siyang jiso balakayo no knem mo jumi lara usyam lakayo ko na ong ipi na puwe ng don hange biru pinong don hange dai ka juma ng riu ka jumo ulalong lang ni ko ne kumangilong bangin sakri bangin panikraw ka kateng ka jumo wala den ka jiwen hene duayo ple baka balang ka jumo ki parami ka don ka balang ka jumo lara ka pertai ka kiwen hene ni ong ni ka tin ngangalong kiwen naman ka don hakaliang na itong Jisu. Amen? Ngayong kiwi, naman ito na kayang ublay, ubalong lambat ni. Ngayon na duway yung kapot na tuki parang ngayon. Yan ay tila di utrang yalang yung chiking na dyan. Hagis ni po ulit na. Haswab yung yang nag Christmas, ngatip pila kong kaya. Ngatip pila kong yang. Halak kijong bot kijong pi. Halak kijong don kijong ni. Halak kijong ay kaya kijong ni. Bagi manra, lakalong di program komite sa kabala. Lakalong di yung isan kijong ni. Kipapel. Hari ka syapting, yung mag-iklap yung play. Hapren kijong kijong ni. Ngayon tuway yung play, yung try, keren niya na. Try yarap niya na. Om tambangan celebration yung kaspi ko mata. Hari bangan diyan kami. Nagkakadokot baru. Menyesuaikan syariat kecil yang berjumpa. Lagi yang Islam jungi kimran jisok ko kiprabnya. Lakayo bangun raja sok lagi yang jungi. Lagi yang jungi kimran jikirman. Lakayo bangun raja jikirman. Nakapan lagi yang Islam jungi. Lagi jungi lagi jungi. Kalau domak kalau benar-benar lakayo bangun raja kecil kimran jungi. Perkantam hak jungi tere bekam jungi. Tunggu dua. Hallelujah.